Makosana, tikatsatira bwinobwino m'mbuyomu, panali pa 25 February chaka chino cha 2025, ku parliament anduna a zaulimi amenewatu ndi a Roza Mbilizi anazabwera ndi ndandanda wa anthu amene anapanga default ngongole zimene anabwereka ku nthambi za boma, nthambi zake ndekuti ndi za NEEF komanso Mega Farm. Ndiye tikatsatira bwinobwino, pa tsiku limene amalengeza ndandanda wa anthu amenewa, kunapezeka zonena kuti ena mwa akuluakulu a ku chipani cha Malawi Congress Party anali pa ndandanda umenewo oti anabwereka ndalama komano sanafune kubweza ndalama zimenezo. Ngati tinapanganso chidwi ndi nkhani zimene zimazungulira masamba a mchezomo, kumazamvekatu zoti bambo Ken Msonda, amenetu ndi a deputy spokesperson a chipani chimene cha MCP, amazadandaula kuti anthu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party, akuluakulu kumeneko, ndekutino anaponda pamutu iwo kumasiya kumapanga defend chipani, komano nthawi yoti anthu aphulire ndalama iwo osapasa mwayi oti aphulire ndalama zimenezo. Potenga ndi nkhani imene zimazungulira, amanena zona kuti a Ken Msonda amazuzula akuluakulu aku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Nawo posatira zimenezi, bambo Ken Msonda abwerano kuzayankhulapo pa zimenezi. Tatiyeni timve zimene ayankhula a Ken Msonda, kenako tipitize ndi nkhani ndi cholinga choti muyitsate bwinobwino. Palibe chimene chimachitika ine osachidziwa, and ndiuze mtundu wa Malawi ndi ena amene muti agayire VN, kuyambira nthawi imene nayamba ndale zoonekera 1997, palibe chimene chimachitika m'bomamu chokhuza ndi nkhani yakatangale imene ine sindimazidziwa. Ndimakhala ndikudzidziwa, koma ndimasankha kusakhala nawo mbali imodzi yakatangale. Zimene zakhala zikuchitika ndili mboma la UDF, boma la Bingu malemu, la DPP, mzimu wake upite kuusa mtendere, boma la PP nthawi ya Cashgate ya Mai Joyce Banda, boma la DPP ya Professor Arthur Peter Mutharika, mmenenso katangale wambiri wachitika, kufika sopano boma la Malawi Congress Party la president athu, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Zonse zimachitika ndimazidziwa, ndipo ine ndimasankha kusakhala nawo mbali. Sungakhale munthu pafupi kwambiri ndi head of state, sungakhale munthu mkati mwa chipani cholamula ndikusaziwa zimene zikuchitika mkatimo, sizimatheka. Timadziwa, koma ndimasankha kusatenga nawo gawo. Moti zokuti anthu amagawana ndalama ine ndimadzidziwa. And mistake imene Amalawi mukupanga, si anthu a Malawi Congress Party amene amagawana ndalama, ndi Amalawi azipani zonse, ena ama business, ena amipingo, ena amaofesi, ena ama civil servants, ena ma civil society leaders, ena mafumu, ena maloya, ena majaji. Ndalama izi amagawana anthu amene ali Amalawi. Musanamizane kuti ndalama izi zaonongeka amatenga ndi Amalawi Congress Party. Limene ndi boza, ndi boza limenenso anampaka nalo former president Dr Joyce Banda. Nkhani ya Cashgate, amati PP ndi imene ikuba ndalama, amati Joyce Banda ndi amene waba ndalama. Ndalama za Cashgate sanabe Joyce Banda, sinabe ndi PP, anaba ndi Amalawi. Amalawi amene anakhala pasi ndi kugwirizana kuti abe ndalama. Malawi muno zimabedwa ndalama, sichimaba ndi chipani ayi, amaba ndi anthu, amagwirizana kuseri ndi kuba ndalama. Kuti izi mukuzionazi sizidati zituluka zambiri mosidi kuthekaso ena mwina mwina awo pamene achosapo, chifukwa imene ndi print out chabe imene apanga print kuti akayiwerenga nduna parliament. Anthu, they are so crooked, amachosa mayina awo. Koma chimene amayiwala nchokuti organization iliyonse mdziko lapansi, apart from ma document amene amasungika ku makompyuta kwawo ku office, pamakhalanso ma document ena amene amasungidwa, amati cloud, kumene munthu sungafute. Ndengati mufuna mudziwe Amalawi choonadi chenicheni kuti kodi anatenga ndalama zindi ndani, anatenga zingati, akupaseni document imene ili ya original from cloud, osati akuwerenga nduna m'parliament yofuta ayi, chifukwa DPP so anatenga nawo ndalamazi, ndi zipani zonse anagawana ndalamazi. Ine mwayi umene ndinali nawo ineyo, ana anga monga mmene amakhalira nawonso anatengeka nawo kuti atenge nawo ngongole za ku NEEF, koma ntamva nawoleza, chifukwa ndinadziwa kuti ngongole zimenezi Zikazaphulika tsiku lina lake azandipisira dzina. Ndipo wina namulesa yolembalemba already approved 50 million, ntamva nachita cancel. So sizokuti sindimazidziwa, ndimazidziwa and I had that opportunity, koma nadziwa chimene ineyo ndili, kuti zinthu izizi ngati supanga mwadongosolo mawa zimakakusalira. And chimene Malawi simukudziwa, nchifuna kuti Malawi ndi dziko limodzi limene anthu ake chilichonse timayikapo ndale, chilichonse timayikapo maudani, chilichonse timayikapo kusankhana mitundu. Nkona dziko lino silimatukuka. Ngongole zimene zija mukuzinena zija, kaya za NEEF, kaya za mega farm, kaya za green belt, ni ngongole zimene ena anatenga akubweza, ena anasatira malamulo. Kutenga ngongole si nkhani, si tchimo, ndipo si chipani chimodzi anatenga, anthu azipani zosiyanasiyana. Ena anatenga akubweza, ena anatenga sabweza. So munguchita condemn aliyense anatenga ngongole zija? Yeah, muone kuti anatenga ngongolezi ndi ndani, anasata malamulo, anabweza. Koma mungu ikakundali chilichonse. Ngongole zija sanatenge ndi amwe Congress Party, anatenga ndi Amalawi akuba, anangogwirizana ine kuseri ndikuba ndalama zija. Ine ndi Congress Party yetu. Yeah. Sinatenga nawo ngongole chifukwa nazo ndilibe zochita nazo. Ndikatenga ndizikataninso, ndilibe zondichita. So mungoti MCP ngakuba ngongole, jatenga anthu ambirimbiri. Sa MCP ayi, agawana anthu ambirimbiri. Ena atenga ngongole anabweza, ena atenga ngongole azibweza, ena atenga ngongole sazibweza, alibe zochita, olo munda alibe, koma anapasana mafeterezi, olo business alibe, anapasana mamiliyoni. So those are the issues that you need to sit down ngati dziko ndikuona. Don't condemn everybody, ayi. Ndibwereza tsogo kuti muchilichonse mumakhala anthu oyipa mtima. Sandalefe tokha ayi, anthu oyipa mtima ali kulikonse. Kumene kuli moyo wa munthu kumakhala anthu oyipa mtima. So thank you very much once again kuti munafuna kuti mudziwe, ndiye munaganiza kuti mundifunse. Ambuye akudalitseni. That's maturity. Ndibwereze, kumene ndikukhwima mmaganizo. Happy Sabbath. Chabwino, tamva zimene ayankhula bambo Ken Msonda. Akunena zona kuti si a MCP wonse amene anatenga ndalama za ku NEEF kapena kuti za ku mega farm. Amene amatenga kumeneko anali Amalawi amene zolinga zawo zinali zoyipa, zofuna kusokoneza ndalama zimenezo. Maso iwo pamenepa akuyankhulapo kunena zona kuti zatenga ndalama anachitira dala, osati zimene zimanenedwa m'masamba mchezomo kuti a Ken Msonda amadandaula kuti iwo sanapasidwe ndalama, chonsecho amakhala akupanga defend chipani chimene cha Malawi Congress Party. Komano chimene timafuna kungoyankhulapo ndi chonena kuti ambiri timatsatira bwino kuti nthawi imene ijayo amene amatenga ndalama anali connected ku chipani cha Malawi Congress Party, without which ndekuti munthu samakhala ndi mwayi opasidwa ndalama zimenezo, kaya ku NEEF, kaya ndi ku mega farm kumene akunenako. Chitsanzo chabwino ndekuti ndi mkulu uja amene amadziwika ndi dzina loti Gift Sukali kapena kuti Sukezi. Anthu amenewo anachita kufotokoza bwinobwino kuti anatsatira ndondomeko zonse bwinobwino, china chonse chofunikira. Kumapeto wake ndekuti no angamangomukankhira uku, mukankhira uku, mukankhira uku, mukankhira uku. Chifukwa chani? Chifukwa choti sanali membala kapena oti ali connected ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Andinso amene amatenga ndalama zimenezo amakhala zonena kuti no osati kungokhala memba chabe wa chipani cha Malawi Congress Party aja omangokuwa ndekuti boma ndi lomweli mpaka 2030 ayi, kumapeto kwapasa 5000 akapasa mahewu ayi. Amapasidwa ndekuti anali ndithudi akuluakulu amphamvu zawo odziwika bwinobwino. Atsatiranso zimene anayankhula Jessica Bwira pakatipa paja, nkachenjeza mamembala a chipani chimenechi amene sanadye nawo ndalama aja, amene sanapeze ndalama aja, kuti asavutike ndi kumapachika azibale awo amene anaba ndekuti mabiliyoni. Komano chimene chingachitike nchonoti aziyapanga defend anthu amenewo. Ndi zimene ankayankhula, meaning to say anthu ako chipani cha Malawi Congress Party ndi amene ambiri anapanga benefit ku ndalama ngati zimenezi. Tikatsatiranso bwinobwino zija zimene anayankhula mlangizi wa Achakwera amenewotu ankadziwika zona kuti Akamwendo, panali pa 5 July chaka chimene chija cha 2025 ku BICC, pamene kunali mapemphero okonzekera kuti mawa lake kuli 6 July, ankanenatu zonena kuti amayamika mtsogoleri wa dziko nthawi ija Achakwera. Kuti no NEEF inapereka ndalama zokwana 8.3 biliyoni kuperekatu kwa zipembedzo, komano a mipingo ina anakana. Tinaona kuti a Muslim Association of Malawi anakana kuti sanapasidweko ndalama zimenezo, sakudziwa china chilichonse. Kuchoka pamenepo, Episcopal Conference of Malawi nawonso ananena zona kuti kunalibe wansembe wina aliyense amene anapasidwako ndalama zimenezo. Kuphatikiza pamenepo, Malawi Council of Churches nawonso anayankhula kunena zona kuti kunalibe ngakhale m'busa mmodzi amene anaphulira ndalama zimenezo. Taonanso mndandanda wa anthu amene anapasidwa mwayi otenga ndalama zimenezo, ambiri anali akuluakulu aku chipani chimenechi cha MCP. Ndekuti anduna tionera kuti anali ndi ma opportunities ambirimbiri, komano kusankha kupondereza anthu osauka amene mwayi wawo unali umenewo, komano iwo amapondereza. Anthu oyipa kwambiri, anthu andale awa, anthu ankhwidzi, anthu osakonda dziko. A Ken Msonda ngakhale akupanga defend kuti ku chipani chimenechi sanapange benefit, ndi zolankhula zosokonekera zokhazokhazo. Ambiri tikudziwa bwino mmene zimakhalira. Ngati akuzipani zina amapanga benefit, koma ndi ochepa kwambiri. 90% kapena 99% ndiye kuti amene apanga phindu ndi akuchipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi? Maganizo amene alipo, fotokozani comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewole kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 njoka. Nkhani zambiri zikamachitika, ndikuti zitofikirani mosavuta.